Baple, kipin di satu. Hello everyone, welcome back to our channel 6 Vlog. Pinya video lagi nalitung thumbnail ke lang ben sedame chini po nilisupi shekinah aphan anu ke adama video sinalitung aphan apaklang ito. Apo abang abetera masi nilini laten nililok hai tumpen si dam rapet latum sinang ditun. Jeremy damedo nalitung aprang video long sedame Jeremy aphan thek long po. Bangke anu edba mahutlo shekinah ta chidu piklo anu ke anu ke sudda aposi tang aphan aphi lang charbak phitlo ladak pena bangke shekinah aphan achugang ti ba video sinali tumaphan nampaklang phitpo hulake nilibong iklo aprang video long sitame nalitum thek iklong thai po ilitum karbiatum ke arondo ko pot si neli sitame neli bong aphan si shekinah aphan achu pang tip change aphan hanglo tasia ong si achu kang tip change lo shekinah aphan ta ong si juga Ano, okay. Hello. Ladies and gentlemen. Yay! Andy. lagi acuin tip dep pena mohorik lo tasi pinya video ke lapuan si kang tonik lo nili tuma video na kelang dunin pomopot churolo